pagpaminaw o pakuan sa kwarta kung ikaw makwartahan o paghatag sa mga tao nga tabangan nimo. Timan ang akong gisulti, bibit, kay ako ang nahibaw ug ikaw ang akong isugo. Timan bibit, bibit, di maminawa ni bibit, kini akong ipangsulti diri na ako ug ikaw ipahibaw ni tanan sa mga tao. Kay kung maunsa ka, ako ang nahibaw at least nakahibaw ka ni ini, kay ako buhi na ug ako ang Diyos kaniadto ug ako espiritu nga naa sa langit nakalingkod sa tuo sa Amahan. Timan ining akong gisulti, bibit, paminawa ni ayaw paghuna-huna og dili maayo sa mga tao, bibit, ako nakahibaw ko og sa ibong mga huna-huna walay nako dili nako mahibawan ang huna-huna, bibit, timan pasilo ako Ginoo, ako Ginoo, ang imo din ko na kung huna-huna Ginoo, pasilo ako Ginoo. Bibit, wala ka masayod, bibit, ug ako nakakita nimo sa imong ipangbuhat ini, di lang kay atay buo kalibutan nakakita ko, kay ako ang adlaw walay dili na ako makita bisan pagkangitlit kanang buwan. Ako kanang hinimo, bibit, ug ang bituon tibuo kalibutan kining tanan, bibit, timan akong ipahibaw nimo. Himo ni nako tanan, pinaagis akong mga kamot sa unom ka adlaw, bibit, ug na pahuway ko sa pito ka adlaw sa akong mga paghimo ni ining kalibutan na. Timan ina ang akong ipahibaw nimo ug kana ug ayaw pagpakasala ina ug ayaw sila ilapti, higugmaa sila bisan unsa ang ilang buhaton nimo, kay ako ang nasayod nimo. Kung mawa ka nila dinhi silang mga kabot sa kalibutan, dili ko gusto nga mawa na kadini, kay ako na sila kuhaon tanan tibuok kalibutan, walay mapili og akong tungaon ang tibuok kalibutan, tibuok nasod ninyo, walay mapili bisan asa man nagpaingon ang akong gipangbuhat. Buhat ko na nako, kay ako abuguan na, ayaw kahadlok nila. Huna-huna ug la ako nimo wala kay kahadlokan. Timan bibit, kung wala ko nimo mahadlok ka, musulti sa mga tao ayaw kahadlok, kay ako nang kinabuhi, kay kamo hinimo ko kamo sana sila, hinimo ko na tungod diha sa yuta. Wala mo makahibaw niya na ako lang inyong kinabuhi, bibit, timan nang akong sulti ug ang akong pulong ug ayaw sila paminawa, kay daghan kayong mga simbahan dinhi sa kalibutan ug ako usara ang akong padulgan, bibit, padulgan dinhi, bibit, usara inyo tanan ang akong ngalan, sa akong ngalan daghan nagamit, sa akong ngalan daghan ang simbahan dinhi, timan ina, bibit, ug walay maminaw nimo. Pasagdi sila kay ila na ug moabot sila dinhi sa kalibutan nga wala nila mahibaw. Maura na niya ang akong silot nila ug tudloon ko na sila padung sa akong diha sa akong atubangan ug diha sa akong trono. Sultian ko mga kamo bisan nakaila mo kanako ug ako wala ko kailan inyo. Timan nang akong sulti, bibit, timan timan ina. Ayaw kahadlok nila, bibit, timan ning akong gisulti, kay ako bisan kamo dinhi sa kalibutan ng ramo ug adto na mo dito sa akong mga tubang, wala na ko ipasayloan ug ako dili ko musugot nga dinhi nga dili mo makahibaw ni ini dinhi, bibit, ikaw ang akong gipahibaw ni ini dinhi, bibit, timan na, bibit. Pasaylo ako Ginoo sa akong mga nabuhat, Ginoo. Andam ka ko ikaw gipasaylo, bibit, timan ako espiritu, Holy Spirit,
Ako ang Holy Spirit ug walay makaangkon sa akong ngalan. Gagamiton ninyo nga dili maayo kamo mga tao lang mo. Dili mo pwede mo gamit sa akong ngalan. Abuguan ko kayo. Sultian ko kamo. Wala mo masayod sa inyong ibang buhat ini. Masayod raon nga mo. Wala na inyong igsoon. Ug abot mo dito kanako. Bisan ang imong igsoon. Wala na kaila dito. Ug dili naman mo magkag-istorya dito. Ug kamo, buhayon ko kamo. Gikan sa mga patay. Ug pagkapanahon ug pagkatubang ini kaninyo sa akong atubangan tungod sa mga kasasasa. Dini kalibutan. Dini tungod sa mga sa ug panahon ko kanu ug ipada ko kamo tanan dito sa akong atubangan bibit. Timalin ang akong gisulti bibit. Kay kana tinuod kini bibit. Espiritu ni bibit. Timani Holy Spirit, Espiritu. Dili mahimo sa tao niini mga pagsulti kung dili gikan kanako bibit. Timanini bibit. Bibit. Timanini ang akong ipamulong. Kung dili sila maminaw niini bibit. Ayaw pasagi sila. Ginoo na hibaw na jud ko sa imong Ginoo. Ano jud ko Ginoo. Pagdi na ginan ako buhaton sa akong panahon na Ginoo. Mao jud na Ginoo. Bibit, sultian ko ikaw. Di pasaylo ko ikaw. Biso ayaw pagbuhat sa mga dili maayo nga buhaton. Niya na, kay dili ka na maayo kanang imong gipang buhat. Bibit, di man kamutanan din walay mapili ninyo. Kay walay tao nga perfecto. Kanako. Dini, puro mo makasasatanan. Bisag ikaw, bibit, makasasaka. Dili ingon nga wala ka makasa. Tiri ka na ako, nagatanaw ko kaninyo. Bibit, di mo na inay. Bibit, Ginoo, muna ni Ginoo, pasaluan lang ko Ginoo. Sa akong mga, sa may akong nabuhat Ginoo, dili na ako angay buhat ng Ginoo. Salamat lang ko Ginoo nga nagpahibaw ka na ko Ginoo. Kaya ako Ginoo, wala siya ko pahibaw Ginoo kung wala ka Ginoo. Nga imo lang yung Ginoo. Kuhan Ginoo. Wala dyan na ako kuhan imo Ginoo. Wala siya ko pahibaw Ginoo. Wala Ginoo. Pasayloan siya ko Ginoo. Nga ikaw nagpahibaw man ka na ako karon Ginoo. Tumanon na ako Ginoo. Mauna akong ingon ni mo, bibit. Nangayaw kang pasaylo na ko, pasayloon ko ikaw karon. Karon, nakahibaw na ka, unsa ang mga dili maayo nga buhaton, o ayaw buhata sa kanang ibang buhat nila. Kaya ko nagtanaw ko ninyo, bibit. Sultian ko ikaw. Nagtanaw ko kaninyo. Sa tanan, walay dili na ko, bisan gabi, kita na nako. Kaya ko, naghimo diya na. Kay para makita ko kamo. Kaya ko, naghimo kaninyo. Tibuo kalibutan ang akong ipanghimo. Sultian ko kamo. Bibit, mauna ang akong ipadayag kanimo. Para ikaw makahibaw po ka. Kay dili nga ikaw. Naanimo ang Ginoo. Matanan, bisan ikaw. Ayaw. Ug adto ka sa Espiritu. Ug mamulong ka. Kay walay laing yung ipadangang alan. Kundi ang Jesus. Magi-translate. Bibit, timanina. Ang ayaw pagpadaan nila. Unsa ang ilang alan. Nga, gibuhat nila. Kay mauna ang akong gipahibaw nimo. Bibit, timani. Bisa nakaila pa sila sa akong ngalan. Ako, dili ko na sila ilon. Timani, nabibit. Maulang to ang akong gipamulong, bibit. Timani na. Pansilo ako, Ginoo. Sa akong mga nabuhat, Ginoo. Maulang na akong ipahibaw ni mo, Ginoo. Dili na ako magbuhat sa akong mga nahuna, Ginoo.
pasayloan ako Ginoo. Kaya ako wala jud ko masayod Ginoo kung wala ka nagpaibaw na ako Ginoo. Kaya ako Ginoo, sa jud ko makasasakit Ginoo bisag ako Ginoo nakita jud ko nimo Ginoo. Ako makasakit Ginoo. Saylo ko jud ko Ginoo. Kay nabuhat na ako Ginoo pasaylo jud ko Ginoo. Ikaw nakita mo na yun ako Ginoo.